Ia te talia o no lofo Yesu i whapea no mātou vi o e tamā. Te ingai fo i te pēi lau whio nei māsau malawa si i o or whawau. Halleluja. Amen. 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 Olawa. Ya. Kalau ku lau lau Whai maloko kalau alo e Sheila wolof like that. O mai kama mo le tama. O kiki ai. Ele tama ai ele como tanga dessa gente sim ya se tali le. Ele va penar na le awai vai de kristena ya oramat ya le o yesu na fa naina ya reven ya por suno por fa naina ya famililo Henry lo va penar na fai na suyo la mano de yaso de foi na fiona ya noa.
Yun Sapol, Tatong o Bayaso Lea o le Afayay, the Tato Famsinongan SSNT, Papia foi Mantato Malo, ya colección foi de Dita Itai, Malo, le Suma Pandia, Tulepa, ya Mantato, ele se finga una fetofia lea o lo afia con Mambato Samoa, a veces o Tato Lutoyo, todo o Caroma o le Pacifica, aí idea ele vê no meu olhar tu e dado familiar o SSNT City Stadia e filme bom factuado do filme nasa lo tentair tanto official lo ia Samoa mas foi meio walo tu atu leva noa nene e de suma para penanga ya Reverend Henry ya por el filme foi afonido depois familiar no lo filme nasa portanto painga lo ia o le afina vino tanto matau que ele aso lo capoeira. Whaftai ia sa le tula toa leona pai wina whautanga e SSNT New South Wales. Ia ia le tula mo le tuai lo whaanga mai whamanianga lau whionga nasa i sa pōmi tu sai mare a sa mea tu tātou whamsinonga. Ia whiona alofa le tuon whātasi atu i la whiona maua sa whai ima. Ia whia mamilia ia ele lo fumo le lei le tua lo fumo matei tindu mai Samoa lo famo mai SSIT New South Wales te lava de fuena sarwa foi na fiona ya noa eu leo no va penal na taitaia foi maftanga de vai tem to ser taitaia ora mar alo va tai o noa ya moliato ma to famaniana i lau whionga i tamatai loia na saimi sa pol o mamana ia na whangia ele atua ia o tupupu ina lau whina ngalo manatu ma sanga whaeloa pēa i lau whionga nisi mea i lau silafia i ngā laman whina wino whanua se tātou atunungo Samoa loka tene atu mawhtanga na SSIT mo lau whionga me se foina ia walo ia mar maftanga le SSIT so se mea lo faanga mai i le maftanga New South Wales nei ya faftai ya leo tu leva noa ya Anita Ulu. To everyone in Samoa, just want to wish you all the best for the hearing next week. On behalf of the New South Wales SSIG team and group, we wish you all the best of Nasa Yungi and your daughter Josie, who's helping you. All the best. Thank you. Ya, tuat leva noa ile talanga ya tumtabai ya Joseph ya wapason famanyanga Joseph. Moriatu famalo yungi malto lau fo inai Samoa tapanga o katu famoi tawia ya mala tu tawia ya patas mai pe ya tua Samoa mala ya auto mafuanga na lain mafua na tutotas Samoa ole ngana lapan na tasi ya matu le no fua tu fa ape foi le afio tu mai Samoa wa se no mana yo tatu fana ana se pa manuanga le o ona nei me ya ia tu tava ia pio e fo italo le la na fa manuanga le mai lo wat nu isla fai lo nu isla fai ape fo Samoa te via ia ai manuia o tu fai ai fa tai manuia fa mo Ya, tuat leva noa ile le sunga ya lopa ya for le pai foi maulunga len sa twala ya na sa noia ya taya Nós levou isso uma filha o lá em o Samoa e a uma calopea o alfaiva e a casa aku pea o Samoa e tudo vai e a casa aku kakua e não kakua e kakamoi kau kakua pea lava o iuni mau kakua ngafumua kau boleh bongi man mesa ya kuak dia ko karsama kai lava ya da mole ro talena le ni tato fataunan ia
malopa taya tu manoa ya le tula si pembiinga le tua lo pelo nasa sapolo perpo group e bo perto fa le tua ya toi ma fa nau e nau e pe ele mau tato fonua Samoa e bo pe se man lama anga Samoa tato fonua au ya lo fa le tua ya fa mabiatu lo walo atu tato fa sinoga ya mabia na se tine ni sa koyo. Ya, benar ya Margarita O'Brien. Tapi lama lawa fianga le tepau vaksin mula meno. Uni malina itu olvaenga, tatu ainga SSIG. Kau fianga loia. Yang mulia solo faanga SSIG New South Wales. Ini mau ama malulu me matu tio mai. Ai fa mau poku ala na watu o tau mal tatu fa mo ina iu. Just new Lord Friday, Manuel Alwatu family by Sao, ya po Julio Mata, ya malama wala ya oi malama. Ya Maria family unima, Joyce, Kaptelam mulamno. Ya, watu ile mai mai oi lai tuan botu silin fai tai ya fiao, o te ulo. Family yatsu, dia tua di da fionga unasa Lumi Sapolo. Ape foi ya Joyce. Family yatsu dia tua di maluvia de family moi. Matoa mo fiteliatu mo bua mesi foi. Tatu mafutanga ina Samoa. Samoa. Love you Samoa. God bless. Thank you. Ya, waktu dah berdoa ya siniba oleh member phone ini yang neto sana. Half time wala no to na mai ya. Kamunyanga mo le famoi mo le vai aso a lumai nei ni male falang ya familia le tua alo tiliatu mato mane sini Australia. Ya. Waktu dah berdoa cinta dengan wenga. Familia tele ya tua lawa fionga nasa ya mlealo atu walpa masno ilema yaso ya ile tua ya territory ya umo tutifaya familia tele ya tua alofama watu ile SSIG New South Wales. Hello. Ya, dia fionga ya famo molo minga tole fo. Familia atu mo tatu a court case vai asufo kafaila mo Ya, tawalunga tu ele tausi ya lole ya po foi ma lae ya Samoa ya tapuloa ya po foi ya vai poco ya o apenau tapu ia fantasi ya education SHIT ya matulanga foi o final foi no suki ya tole benoa ile tina ya lole son fama ya fantasi ya toi mo na faanga mo king vai poco. Ya Pak, saya kalau orang Manoa, ote abatu ile letu la se familia ngatele lava, ane ngata idea, o se nau ta inga lava ole SSIG, New South Wales le, ina ia manuia, o walo atu yo faiba, o feo nasta yu Sapolo, ane ngata idea, o le afionga ya Chelsea, ku maono Sapolo. Eliota kui maono Sapolo ia male SSIG Samoa ia matu te familia atu ma matu moli atu matu lo faanga tele lava ia manuia o tau faiba ia tau ia matau ia lele lautia ia lele mamao ma ia manu mea uma lo whapeo nalo tu iai ka hoi moe mo mai asifo matu te moli atu matu lo faanga ia oto mamana ole rauno ta inga ya mato nei SSIG New South Wales o tatu fanua o tatu tofi mai le tua o tatu ele o tatu me alufa mai le tua o uma ona familia mai le tua ya tatu ole ala ia manuia mai tu fo ile tua le memori e tu le tua le memori ia tatu maua se fai unga fia mai manuia Por favor, boy,
o le whamtinonga a le SSIG ma le Palibia o Samoa i le mai aso fau. Tai mo na wamaloa ia a uma le whamtinonga a le SSIG le mai aso fau o le sasoko atu lea ma le pamoemoe o se o toa lua. Sakam. O lo whapeona e a wawai tatou walamalai i le tatou lofo ai nei. E au te inua lava lo whamoemoe ma le mea o lo ilo loto. Ia e oli whamoemoe e oli sa i loko ngā. A ia e mafuta i le atua e ala i talo. Ma uia lava lo walo atu fo i lo whamoemoe i le vaiaso a sau. Ia, o mamana aua le mai loto a malos. La ngā wai atu waku lava ki kau. Ia e kau. Ia e foi mai fo. Ia e foi mai mamauia. Ia ngaka mo kako a o lo wa kungu a koa. Kaku whakau kuma. Kaku whangau na lumaoa. Whangau fo ia le whangau mai. Mga ina. Ia mamauia alo whakumoi. Alo whakereaku mooi. Alo whakereaku iungi. Ia mo le whakumoi ai mai se o Josie Mafumono. Good luck. Koe saukasi a arkise. Dia ngawa i lo whengo nasa maangan pa ia maulunga rai na taunani o pa ia mo mamalu mo saam whentai o oi se whamtananga le SSG sunga whawhengai ngai a Henry pa pia fua ia le mato SSG nei lo to seta i tai a ola manu lo tapo ia mai ia i Samoa te ma whamsinonga dia nganga maulunga ia mato te whinau le me tonu le tua nasa mato te tali tonu o le mea iei me tonu o nalo iei le tua o le mea iei le lofa o nalo iei le tua o le mea foi lo iei feita ngai ma filutu le ngai ma fitu iai o lo tu to iei le lofa le tua nasa tali tonu o mamana o lo finau le sunga le lipa le mea o le leo Samoa a lo silin finau lo fiongo nasa ma maru le SST la langi atua o le lei ma le ame o tonu o le tua te tonu Samoa e le nganga maulunga o ia me uma tato tonu fai le tua vavenga ia whamangalo fo i euro fai mai tara le SSG ia mese lava euro le malama ma le fi nau le ame o tonu ia mato te whamangalo atu ia o tulanga o mato tau tala tuai ia whapena na pe whafoi mai ni upu e le ia a mato tonu unasa ora pes mato tonu foi e te manuia manuia tato SSG o le wau mamailo ia popoto ni malo te le lopo anisi lo ia lo whatani ni malo paru mai ei ia tato wo a mailo le aso le te malo ia tatonu o oia lo ia poto te tono Samoa mo ne vai tau ia mai whamana se tonu na mo le sunga ni te mai tai lo ia ia nasa hip hip hey hip hip hey hip hip hey tasi mo Josie Fumono hip hip hey ia whapena malo ia lo ia tonu tato team hip hip hey ia foi mo kin ia fata kin mas fami se kasi tapuloa na o oe nava o le king leo sa o hip hip hey no fata foi mo amano manuia no fa mo Agora nem vai ser foi só que eu vou louca ser. Já não vai a pé. Ela disse que são casi